So Mair has a local vegetable selling shop, and she also lives on her family farm, and she really wanted to see more of the vegetables that she was selling in her shop actually being grown locally. So Mair experimented with a potato crop on her farm, and I know that potatoes are not that innovative, but they're not really grown in the Dyfi Valley anymore, so that was the innovative element of her trial, where she was trying to bring a potato crop back to her family farm and experiment with growing it literally down the road from her vegetable shop. So Mair produced a crop of new potatoes, which she also intersowed with flowers, which was increasing the biodiversity on the field and making the field look beautiful. But also she was able to sell some of those flowers as a crop as well. So what was exciting about that trial was she got flowers and potatoes from the same field, and then her potatoes were sold literally down the road in her shop. Enw di Mair, a dwi wedi byw yn yr ardal yma ers I fi gael yng ngeni blaw mewn ffwrdd i coleg a felly. Dyn ni wedi cael yn dwy'n fyny ar fferm anifeiliaid yn bennaf. Wedyn, yn mwy diweddar, gen i ddiddordeb mewn tyfu llysiau. O'n i'n rhan o llwybrau ffermio, sef grŵp o bobl sydd yn mentora a dysgu ni sut I dyfu llysiau'n lleol ac I wneud o'n busnes. A trwy hynna wedi cael llwyth o profiad a fel organic principles. Dechreuodd y siop blodyn tatws tua 5 mlynedd yn ôl. Pwrpas y siop oedd I allu tyfu cynnyrch yn lleol i'r siop hefyd a gweithio efo ffermydd lleol a tyfwyr sydd heb gemegau artificial, felly gyda'r prif pwrpas o iechyd y pridd a bioamrywiaeth. Ddaru fi gyfrestru efo rhaglen tyfu dyfu oherwydd oedd yn gyfle I allu gweithio ar yr holl brosiectau ni wedi gwneud ar y fferm yn barod. A wedyn ni wedi tyfu gwenith ar y fferm, cropia datws o blaen, ac peth eraill, ond oedd yn gyfle wedyn I drio pethau newydd a cael tîm o arbenigwyr lleol I helpu ni I wneud o lwyddo. Y cynllun ar y fferm efo tyfu dyfu oedd I dyfu blodau haul a tatws a wedyn llwyth o flodau gwyllt. Yr hyn ddaru ddigwydd mewn camau efo'r prosiect tyfu dyfu oedd I ddechrau trafod efo arbenigwyr lleol fel Grace Crab, efo blodau. I work in the valley already growing cut flowers. I've got a few sites of my own where I grow cut flowers and sell them on the market. I've got a website I sell cut flowers as well. And so when Maya said I want to grow flowers, she said, could you come in and help me just to get an idea of what might be best on this plot. So Tyfu Dyfi, I'm involved as an advisor on this site to help Maya to make the flowers the most successful they can be and to try and find a market for them once they're up. With the market, what are the challenges with growing a field scale crop and getting them out to people? Of course, they all flower at once.
how we're doing them, we're not successional sowing, so we're doing it all in one go because it's most efficient with Philip's time, and he's a busy man, and also economically it's quite an efficient way to do it. So I think probably with this crop we'll end up drying it so that we don't have to try and find a market for them immediately. However, the sunflowers we probably will invest some time in trying to find a very secure network to distribute those. So what I'm doing is I've worked out the square footage, I'll work out for losses, and then I'll see how many we're likely to have, fingers crossed, depending on the weather and everything, and then I'll know what the value of that crop is and home in on exactly which routes to go down, whether it's florists or shops, farmers markets, that kind of thing, who might want to take bunches. Alun Gall y Llan oedd yn helpu ni i weld sut oedden ni'n mynd i allu trin y tir a troi y tir a felly y dyddiadau pwysig i wneud hynna tatws yn y ddaear a felly. Oedd o wedi gweithio efo'n nhad am flynyddoedd maith ac oedden nhw'n ffrindiau da. Felly oedd o'n fraint gallu bod treulio amser efo ac oedd o'n fod o wybodaeth. Oedd o'n gallu sefyll yn y cae a sôn am y ffermydd o'n hamgylch ni ar sut oedden nhw'n tyfu yn y gorffennol. Oedd o'n bleser mawr gweithio efo fo. Harry. Oh no, it's Harry, isn't it? Yeah. Your grandson. Yeah. Well, I could be with you for hours. Oh, and yeah. that lorry went into the one of our fields by the road there. Eddie Stopper. Oh, what, it crashed? He went. Well, he didn't crash. The driver was a Polish one, and they had to have an interpreter. The police had come there. Some lorry, a wide lorry, had come to meet him, and he went to the side too much, and he lost control and went over the ridge into the field, over a new fence. Oh my gosh. And he drove it out without any trouble at all after. Yeah. Claddu tatws means covering the potatoes. Oh yeah. Going over the ridges again and burying the potatoes, isn't it? Claddu tatws. Claddu is burying the potatoes. Claddu tatws. Yeah. Yeah, nice. I showed her the copy of the machine. The threshing machine is a wonderful machine, Alun Lewis ydy'r enw. A dwi wedi bod ar hyd y ffermydd fan hyn am dipyn go lew o blynyddoedd. Rownd y ffermydd I gyd yn wneud wahanol waith i'r ffermwyr. Os pen dechreuais I oedd na ddim tractors ar roed y lle man yn lle. Dim ond rhywun I ddau o tractors oedd na yn yr ardal. Ac wedyn o'n i'n gwybod pan ges I tractors oedd o'n i'n hoffi a ffyrgu bechnedd. Yn 1947, a ffyrgu bechnedd newid am y tyddiaeth yn hollol. Oedd hwnnw oedd ydi newid mwyaf dwi'n cofio. Oedd yn helpu ni i weld sut oedden ni'n mynd I allu trin y tir a troi y tir a felly y dyddiadau pwysig I wneud hynna I gael yr tatws yn y ddaear a felly. Wedyn, oedd Alun Gall y Llan yn dweud pan mae'r beth yn yr blodyn, y drinau'n wen allan, dyna'r amser perffaith I ddechrau plannu y tatws a felly. Felly, oedd o wedi dod I fab Philip Gall y Llan, a'i fab o hefyd yn gweithio ar y tir, Harry. A wedyn, gath y tir I droi, doedd yna crew at ei gilydd I blannu bob peth. Ac hefyd, yn y nes ymlaen, oedden ni'n cael diwrnod ar y fferm I weld sut pethau'n mynd. 1951, neg 3. 53. Beth sydd yn y dyddiadau? Wel, plannu tatws amser ma yn y llawr.
ar yr... pryd oedd ei Mair, ti'n gweld hwnnw well na fi? Wythnos cynt, Yndi? 22. Closing ridges Pendos Mawr ar 29, fel na be o'n i'n neud, Ie. cael ei tatws. Wy. Ni drod o'n Saesneg am ryw reswm. Fan oedd yr un Ie, 22. ie. Gladdu tatws na llaw. Yn Penegoes. Ie, ar yr ugeinfed o fai ynddo. O dyrnyd hwnna. Ydyn ni eisiau mynd nes i'r amser plannu tatws. Claru, ripio mangles, yli. Troi brintedau rŵ. Plannu teilo a plannu tatws. Yli, adref o hynny. Ynddi? Ambell un sydd yn yma. Yn hirach yn y allan yn ddim bwyd yn yma. Wel, a mi nes I roed yr ridiau nôl I gladdu'r tatws, I cael nhw fewn, a dyna fo, dyna pobl nawr y tatws. Oedden ni'n plannu tatws, oedden ni'n bob blwyddyn oedden ni'n plannu tatws tan y ddiweddar iawn oedden ni'n plannu tatws. Dwi'n siŵr mae ni oedd yr ola I blannu tatws ar y ffarm yn yr ardal yma. Wel, ys pan dwi'n fech, os pan ni'n dod o'r ysgol. Ac o'n i'n mynd rownd y ffermydd pan o'n i rhyw 7-8 oed. A wahanol helpu'r bechgyn oedd yn gweithio ar y ffermydd ar wahanol beiriannau. Torri gwair, torri yd a dyrnu. O'n i yn mwynhau, ac o'n i'n mwynhau mwy mynd I dynnu tatws yn bore erbyn cinio.
of everyone maybe in front of the flowers, but they're all down there now. I'll get the tea first and then we'll... So that's the way I Yeah. want. Nice small bigger than I thought. Yeah, I spoil the potatoes. Mae'r rhain yn y gwaelod fan hyn, Mair. Sorry. Mae'r pre-wireworm oedd y problem. Sydd yn problem, mae'n debyg bob tro ydych chi'n troi'r tir tan i'r gwair dorri lawr sy'n cymryd tua blwyddyn neu ddwy, bydd y pri bach yma yn broblem. Ond mi oedd hi'n tywydd yn rhy lib i fedru i trin nhw wedyn. Oedd y tir yn rhy damp, a wedyn pan fydd tractors wedi bod ar tir damp, a'r tir, mae hwyn yn tyfu. Achos mae tractor yn gwasgu'r hadau lawr a maen nhw'n tyfu. Ac wedyn fysa'r lle'n wyn i gyd yn byddai damp. Oedd hi drin tir tro, mae'n rhaid i chi gytwydd sych i wneud y job yn iawn. Felly, da ni wedi dysgu, mae well wneud y tatws. Ti'n fod i wneud y bob tua 7 blynedd fel rotation oherwydd mae o'n mynd â lot o ddaioni'r tir, ond hefyd mae well... Yn y dechrau ni'n meddwl bod yn well dechrau fo tatws. Mae well dechrau fo rhywbeth arall mae'n debyg oherwydd ar ôl tua 2 flynedd, does o ddim problem efo'r wireworm. I dyfu tatws mae o'n lot o waith efo nhw. Ac o'n sgen y ffermwyr rwan, dim gweithio nhw beth oedd i wneud y gwaith yma. Ac maen nhw'n goffod dibynnu ar contractors sy'n wneud y jobiau. Maen nhw'n wneud rwan y chwalu tail a belio a bob beth fel yna. Mae peiriannau wedi mynd yn rhy gostus i ffermwr i brynu. A wedyn maen nhw'n goffod dibynnu ar contractwyr yn wneud y gwaith. Ac mae plannu tatws yn lot o waith i wneud y job yn iawn. A plannu morol a fel mae chi gael amser yn wneud pethau yma. Ac oes gen y ffermwyr rwan dim amser. Bydden nhw jyst aben i hunan yn y ffarm. Ambell un a gwes, ond dim llawer mwynhau un. A wedyn rhwng bob peth, oes dan ddim amser i wneud y gwaith oedden nhw'n arfer wneud ystalw. Pen oedd yna 3, 4 a 5 o fechgyn gweithio'n ffermydd yn gweithio ar y ffarm. Ac oedd yna mwy amser amser ni'n wneud pethau doedd. Oedden ni yn anffodus, dim ond tua 30 o'r blodau hael ddari egino a tyfu. Da ni'n siŵr be ydi achosi y blodau beidio, ond da ni'n meddwl falle malwod neu rhywbeth fel yna sydd wedi bit yn y gyd. Ond hefyd, doedd yr blodau gwyllt yn wych. A wedyn mae hynny oedd o'n gledd i'r peillwyr pan yn y llwyth o blodau hyfryd. Hefyd, oedd o'n profiad wneud y tatws, a da ni wedi dysgu lot o wneud y tatws. Mae'n waith caled wneud tatws. Oedd o'n profiad gwych gallu cael pobl ifanc i ddod fyny'r fferm i helpu ni blannu'r cnydau felly. Oedd hynny'n bwysig iawn a hoffwn weld hynny'n y dyfodol bod plant a bobl ifanc yn gallu dod i'r fferm, bod yn gweithio ar y tir i gael profiad. Felly, wrth wneud y treialu, mae wedi rhoi hyder eto i allu gweithio ar y tir a hefyd breuddwydio ymlaen i allu datblygu pethau yn fwy efo tyfu gobeithio cymunedol neu wneud cropiau, bod yn fentrus a gwneud cnydau gwahanol, bod yn arbrofol. Yn bwysig gallu chwarae efo'r ffermio chydig bach, jyst i weld beth sy'n gweithio felly.